Kardom, Karbi Anglong arat, nanglitum akai chikirlaji ninghang ma, ninghang bonsitame tovar chinine, lapulo tangte ison atovar do. Lake ilitum prekjam prekjam alo athui kecharli pen. Lahai prekjam prekjam alo athui ketok abang mesen mesen a-leaders atumsi toklo. Ilitum chethanpon sinang, Warren Buffett, Napoleon Hill, Elon Musk, lason thakthak si kaprek kaprek a-writers atum ketok alo athui ilitum charlilo tangte alanglitum ilitum aphan nangkethan nangkepare asonlo. Alanglitum adhek atum ke bangso pirthe along do tahailo, non apor mate avedetlo tahailo, bonsitame alanglitum keklem akam, keklem tekang akam, bangso alo athui kadokave arat aphansi selam pilo. Lasi ilitum jongsi knowledge nangji, pine kechinine ason, kechini kangtung dolo tangte ilitum lahai mesen mesen alo athui mate books kecharli pen ilitum mesen mesen agyan mate a-knowledge longpon un. Ilitum isi a-proverbs sitame ilitum arjupon longlo, "Readers are leaders." Lasi non kedobom a-leaders atum sitame alanglitum keporhi, alanglitum kaike sitame books porhipik. Warren Buffett alangli non arta ko-an aphi an sitame alangli kaike sitame ko-an arni isi isi, ko-an hours hours si alanglitum kecharli. Monit ke kecharli si thek. Chininelo pute charlinon thekpo. Non abangke kopi alo athui mate kopi a-books si ilitum charlipon nangpo. So pirthe along ke books sitame dopik. Ilitum kopi asonsi charli kangtung ma, kopisi kenangji ma, ekai along kopisi kedure ma, labangso ateng pen ilitum chemunthi pensi isi mesen ekai aphan kenangji alo athui mate a-books ili chongvaisi ilitum porhipon nangji. Lason thakthak si neli ta non het si neli sitame books kaprek kaprek a-books keporhi ebe chinghoi lang. Lapen te neli jongjong chematha penang an ale dolo pusi neli chemathalo. Lasi penang an atum ke books keporhi pute isi karjulong pensi selet duk asonsi do. Athe mane concentration ji aphan sungpik non akai. Kaprek kaprek videos kelang, kaprek kaprek time, di time pass pusi neli pudetpo, kaprek kaprek apor padam asai ilitum klempik bonsitame books charli abangke apor chelongle. Adhek atum abangke lason dolo, porhi thekthe puta dolo. Adhek atum porhi thek bonsitame bujije, comprehension pu ahormu abang komchet titi. Laso pusi adhek keporhi pen jongsi adhek bujilo, adhek bujije pulo tangte keporhi sitame selet titi. Neli sitame thekpik pu kali, bonsitame neli pi apotsi labangso neli kecharlipon nanglitum aphan nangkethan kangtung ma pu athe abangke neli nanglitum aphan nangthanlo pute neli sitame asap sap ke neliphan sitame ale dopo, neli ta methang charlipon thekpo. Monit ke ilitum methang charli chot pulo tangte kethek sitame asap o komucheji. Bonsitame ili kethektang ason bang aphan jongsi ilitum share di, pute bang aphan jongsi thanlo pute ilitum la-an sose si ilitum thekponpo. Lasi langdam sinang, ilitum example endam sinang, ilitum graduation enpo. Sitame ilitum graduation entang aphi sitame ilitum school along pusitame, college along pusitame kethan un cheng ke experience sitame asap o komchet titi. Bonsitame ilitum kethan ajir dingkluilo putangte ilitum experience sitame asap o vangchet titi. Laso pusi neli sitame nanglitum aphan thante, neli methang sitame kechokche along, kekdang along sitame methang chepakeng pon thekji aphansi nanglitum aphan sitame bangso chethan chemum a-channel along sitame nanglitum aphan thanponbom pusi neli decision enlo. Neli kechini a-knowledge mate agyan neli jongsi bang aphan thanlo pute, neli methang aphan sitame ale dopo, neli methang tovar kekekdang kedamji meme ahut sitame neli methang chekhang unpo. Athe neli jongsi bang aphan mesen ason thanponlo tangte, neli methang ke kehingno keklemji aphan ke asap o akesung doji. Bang aphan kethanpon chot Lapu kali, la neli methang masi ale doji pusi neli bangso neli kecharli an nanglitum aphan bangso video mate bangso channel along sitame nanglitum aphan ke-share-ji aphansi ning hanglo. Lasi aphrangsi neli keporhitang labangso alo athui amen lake How to Win Friends and Influence People. Bangso kecharli pen neli isi kachinidam lake monit atum pen chingki chethan nangji kosonma. Labangso alamthe ilitum chinidam pon unpo lapen monit atum akematha kosonma. Lapen ili ning kematha ateng halabangso amonit aphan ilitum kepakroi thekji mate ilitum kematha ateng pamatha thekji aphan ilitum ladak bangso a-book along sitame penang an long. Ilitum a-title pen kele langdamlo tangte kosonsi How to Win Friends and Influence People. Lalo tangte kosonsi ilitum jirpi ma jirpo ma kechelong joikeji pu lasonsi title ketok ponlo bonsitame lachot kali, labangso books along penang an ason ale longdam. Neli porhidam pen neli penang an mindset di, mindset sitame kechelar dolo. Lasi ilitum charli ponsinang, labangso a-books charli pen ilitum family angbong lapen friends angbong sitame ilitum kaike chemesenji aphan sitame ilitum akechinidam dopo, mate akethekdam dopo, lachot ta kalilang. Ilitum mesen a-leader chemanji pulo tangte ilitum bangso akitap penta ilitum penang an a-principle mate aron kachini nangsot. Inut mesen a-leader, labangso akitap pen inut mesen a-leader cheman unji ajakong do. Lasi ilitum bangso a-books le itum aphrangsi chethan ponnang, ilitum itivet ke ilitum porhidam-o, ilitum chethandam-o nangne. Athe ilitum jong hele information thap sitame ilitum action jongsi klem ponpe tangte ilitum thangnat ta ale avedetji. Ilitum kachini lapen kethek pu ahormu ke ilitum thangnat ta ale ave, ilitum jongsi akam ilitum klem ponpe te. Lasi neli isi a-video along isi ma mate hini a-principle lasonsi chethan pon chotchotpo. Bangso a-principle, bangso aron ilitum kachini pen ilitum a-action ke-practice ji aphan ilitum bor-isinang. Neli sitame penang an bangso akitap neli porhi laplo. Bonsitame ning penang an ke dolo, penang an ke ning avelo. Bonsitame ilitum through action pen jongsi ilitum charli ponlo tangte ilitum ning kedoverji aphan a-chance thepik, ilitum permanent learning pu ahormu ke ilitum along dopo. Lasi action ke kenangsotlo, ilitum porhi chot thek chot abangke chokche. Ilitum akam mate asai ilitum practice vek nangji. Bangso books pen ilitum a-principle do-an mate aron do-an sitame ilitum kachini pen ilitum emethang aphan charju nangji. Bangso aron ilitum akai along kosonsi ilitum rim pon thekji ma, kosonsi klem pon thekji ma, kosonsi utilize pon thekji ma, labangso apot ilitum mathasi ilitum monit atum pen chingki chethan keklem kedo kedam along an sitame ilitum bangso a-principle ilitum apply pon nangpo. Ahoklo kaike ke ilitum bangso ilitum kethek kachini mate la aron an sitame ilitum ot ponver thekthe, mate rim ponver thekthe. Bonsitame ilitum practice ilitum kaike ilitum matha-e pen lapen ilitum practice pen pote ilitum mo aphi abangke automatically ilitum thinking along a-thoughts along dopo lapen te rim pon joikepo. Lasi neli mathalo bangso channel pen nanglitum sitame asap-o ale doji pusi neli matha ponlo. Si neli bangso books pensi nanglitum aphan nangthan pon chotpo lapu kali. Bangso alo athui tanglo tangte kaprek alo athui alam sitame ilitum chethan pon bom nang. Lasi nanglitum jongsi son kecharliji ning hanglo tangte kevangji an a-video along nanglitum kelongji aphan nanglitum subscribe iktha, nanglitum likes, comment, share iktha, neli kaprek video sitame neli puthot nanglitum athengno van ponpo pusi ning thelo. Kardom.